Na marbintas ma i beremu na mangalap boru nami. Mulai di apala tingki on sisada boru ma hita mulai sadari on. Ima tutu. Tung godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Ndang pulut roha nami holan hami manjalo tuhor ni borunta i. Saotik manang godang na naeng sipasahaton nami tu hamu ampara sidoli nami, haha doli nami. Ba tung las ma roha ni hamu ampara sidoli nami ate. Asa dohonon nami ma songon didok ni hata natua-tua. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sinamot ni borunta i na hupasahat hami tu hamu. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi tarsongon i ma ampara sidoli, hata sian hami na boi tarpasahat hami dohot sinamot ni borunta i. Jadi mauliate ma di Tuhan. Nunga tanda hamu anak ni kan. Nang boi. Jadi di sanggar parguruan. Marga tu. Langsung masuk. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi i do tohonan na tingkina. Molo di hita na marsada boru ma hita saonari apala di tingki on. Ima tutu. Hamu ma sebagai tubu, hamu ma sebagai tubu. Jadi jala ni, molo adong ulaon di hamu, hamu ma i jolo, hamu ma i pudi. Molo adong ulaon di hamu, hamu ma i jolo, hamu ma i pudi. Ima tutu. Jadi nang pernah lak ni on. Molo adong ulaon suka-suka hita tu, marsiundangan ma hita. Gabe, gabe. Masijou ma hita. Gabe, gabe. Asa las rohanta, las rohanta, las rohanta, las rohanta, hita na marsada boru. Jadi on pe tutu di hamuna borungku dohot berengku. Tung mansai las rohanami uli jala uli apala di tingki on. Ima na mandalan parhorasan di on sian bagas tu joro ni Tuhanta i. Jala ni bere dohot tu boru adong songon nidok ni boru. Hot do bulanglang, marbulang-bulang. Manang boru ni ise pe ialap bere, tongtong do i boru ni tulang. Ima tutu i na, masa dapot. Ima tutu. I do ma i hulina. Ima tutu. Itongku. Itongku na basa, i mana? Tarida. Ito. Tangi do lagi. Asa boi tongtong manguda-uda i parumaen on dohot angka bereng nami. Jala serang nami ito. Dilehon ganjang ni umur dohot hasehatan hamu dua. Asa keluarga na bahagia ma berengkon dohot borungkon di jolomuna. Keluarga na uli ma di jolo, na lumobi ma tong di jolo ni Tuhan. Ima tutu. Dapot ma songon na dua-dua di hamuna saluhutna bon. Ibotangku, alus halumpang ma i togu-togu ni lombu, alus tintin togu-togu ni horbo. Nang so matua ma ito, laku. Pos roha ito. Satu nomor ini, satu nomor nono. Dong ibu datang ada kamu, baru sititi ma sigompa, baru na marhalto di baguan, nga hami taruhi, ima songon pangamotan guru nami, sahat ma gabe tongtong ma hita diramoti Tuhan. Sasikola, tapi tahu ulang nanti. Nah, itu beres. Nah, tarsongon i ma, tadi itu, nah, budi ma. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, on do ma sahuta, na ro tu pesta burju ni anak nami on. Nunga huhut be hami dohot parboru on mandapothon batu tulang di pamolion na naeng pasahathon tintin manang huboto na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarmasuda, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Ndang adong hauduran, baen panjomuran ni dere, sai hot do i boru ni tulang, boru ni sele di galang here. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sele di galang here. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamu na liat na lolo. Sahat ni solu, sai sahat ma, na tu bontean.